Wansuf yes-kent ɣer srid akini deg unnar n Polyvalent i d-tettwalim akka ar zdat-i, anda ttheggin tarbaɛt n CRBTO, i d-nufa ttheggin dakini, plus diɣen inaddalen nniḍen, c'est les sportifs i d-yettruḥun ar dakini, xeddmen leqdic, ttheggin, xeddmen footing, d amkan lɛali, ɛla kulli ḥal. Rziɣ-d ula d nekkini ass-akini ar dakini, nniɣ-as ad d-nawi awal ɣef wayen i d-ittilin. Ddut-d yid-i kan akka ad d-beddeɣ dakini i tili. Voilà. Ad d-beddeɣ dakini i tili. Ẓriɣ ara ma tsellem-iyi-d. Ikcem-d yiwen yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara ma isell-iyi-d. Ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ kan ṣṣut ma yettɛeddin akken iwata neɣ xaṭi. Donc, voilà, le décor d annar n Polyvalent i yellan deffir-i. Akkagi, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-ṭṭfeɣ akkagi. Voilà. Akka i axir, akka i axir. Donc, walaɣ dakini inaddalen ttxezziren-aɣ-id, bon. Bon, ad wen-id-ssineɣ tura kan akka ciṭuḥ, mebɛid, tarbaɛt n CRBTO, i d-tettwalim akka i iqeddcen, i ixeddmen des entraînements deg umkan akini. Ufiɣ-ten-id xeddmen les entraînements dakini, dɣa nniɣ-as ad wen-ten-id-nesken. Voilà. Ad uɣaleɣ ɣer ɣur-i. Bac kan ad wen-id-awiɣ kra n yisallen i d-yeffɣen i ṣṣbeḥ-agi, i d-ɣriɣ ladɣa deg uɣmis n Compétition i d-yewwin ɣef taluft n Uqasi. Aɣmis n Compétition yewwi-d un entretien d Uqasi, i t-isteqsa anda yenna-d yendem ɣef wayen yexdem, akken teẓram, expulsé, yewwet amyurar n Wehran s uqerru. Donc, yewwi-d ɣef wayakini, yenna-d ndemmeɣ, yendem ɣef wayen yexdem. Yenna-d ḍemɛeɣ tura la commission de discipline, la LFP, ur tettɛaqab ara, ur tettxeṭṭa ara lxeṭṭya ẓẓayen. Mais iḥuss akkenni au moins deux matchs de suspension, deux matchs de suspension ad ruḥent. Donc, yesɛa tarbaɛt akkin Sṭif, bien sûr, ur yetturar ara yid-s, umbeɛd tarbaɛt ara d-yerzun ar dakini, d Lmuludya normalement, diɣenni, imahat ad yezgel sin les matchs akkinni. Yenna-d belli ɣaḍ, bien sûr, acu ɣef yexdem akkenni, yessefhem-d, yenna-d ama d tiyita kan i d-yewwet ulac fell-as, ujewwar-nni, la réaction-ines, yenna-d axaṭer yenna-yi-d yir awal, yenɛel-it-id, m'a insulté, akka i d-yenna s trumit, ɛla kulli ḥal, lmeɛna-s, il l'a insulté. Donc, voilà d acu i d-yewwi uɣmis n Compétition. Yewwi-d diɣenni ɣef temsalt n Suyad. Akka teẓram, Suyad yeffeɣ yeblisi. Aṭas i yetqellqen fell-as, nnan-ak imi yeblisi, ncallah kan c'est pas grave, axaṭer ula d netta melmi d-yeqqel, une blessure, tura diɣen ad yuɣal, lweqt ideg tuḥwaǧ-it terbaɛt la JSK, yenna-d belli la blessure-ines n'est pas grave, d agdaz i gezzent, amek i s-qqaren, les orteils-ines, mačči, c'est pas des cassures, donc ur d-teḍra ara une cassure. Yenna-d ɣef wayakini, donc, normalement, fkan-as amejjay n la JSK, docteur Ɛetman, Ɛetman neɣ Ɛetmani, yefka-yas ad ireyyeḥ 7 ayyam, 7 ayyam ar 8 ayyam, donc le temps ad d-yuɣal, imahat ad d-yekki i temlilit n Sṭif. Voilà d acu i d-yewwi uɣmis Compétition ass-akini. Diɣenni, ffɣen-d isallen ɣef terbaɛt n la JSK, akken teẓram, nexdem-awen-id en direct iḍelli. D akken timlilit i d-itteddun di Sṭif, ass n 30 mayu yakini, ara d-tili temlilit dinna. Voilà d acu, grosso modo, ass-akini ay yeɛnan tarbaɛt n Uqbu, ass-akini ad turar deg Uqbu timlilit-ines akked la JS Bumerdas, c'est l'occasion ad xedmen tameɣra tameqqrant n l'accession ara d-yilin dihna deg Uqbu, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen. Bon, c'est pas confirmé, mais c'est normal diɣen, axaṭer timlilit taneggarut ad turaren berra n unnar-nsen. Ɣef wayakini, donc, timlilit n Uqbu ara d-yilin, donc, normalement, ass-akini ad d-tili tmeɣra dinna di l'OPOD, mbeɛd mi ara tfak temlilit akked la JS Bumerdas ara d-yerzun ɣer Uqbu. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen, grosso modo, tameddit akini, ma yebɣa Rebbi, ad d-nexdem srid nniḍen, ad d-nexdem un autre direct, anda ad d-nawi ɣef wayen i d-iḍerrun. Walaɣ yiwen yezɛef din, ur tewwiḍ, ur yi-d-tewwiḍ, yebɛed, ur t-id-ṣewwreɣ, walu, meɛna yečča lekwaɣeḍ-is. Inwet-iyi-d wid i d-ikecmen yid-neɣ, ma tzemrem kan ad aɣ-d-tinim ma yetteffeɣ ṣṣut neɣ ala. Xaṭer dagi ttkukruɣ tiswiɛin ad heddreɣ, ulac ṣṣut. Nniɣ-awen, la CRBTO i yettheggin akka deg unnar tura, dagini deg unnar n Polyvalent. Voilà d acu i bɣiɣ, dɣa dagini deg unnar n Polyvalent diɣenni, bɣiɣ kan ad d-iniɣ awal, nufa-d annar-nni n handball, voilà, ad awen-t-id-ssekneɣ. Annar n handball, malheureusement, yebda ifetted, yebda ifetted, wagi d annar n winnat, annar n handball, walit, ad s-tiniḍ kerzen-t. Ad s-tiniḍ kerzen, ad d-ssufɣen lbaṭaṭa deg-s. Voilà. Donc, nwala, tanemmirt-ik, Algérie Amaziɣ, tanemmirt-ik imi i d-tenniḍ belli ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Tanemmirt-ik. Donc, ɛeddaɣ deg unnar-inna, umbeɛd ad wen-id-sekneɣ, ad wen-id-xedmeɣ kra n ttṣawer ɣef unnar n handball, yebda ifetted, ur neẓri ma d aman neɣ d acu i s-yeḍran, yebda ifetted le tartan-nni, ncallah ad t-ɛiwden. Maca ḥaca dinna, nufa-d imekwan nniḍen diɣenni, akka am dakini, akka am dakini, ad twalim, llan imekwan fesden, bdan fesden, bdan fesden, donc, malheureusement, ilaq l'entretien, xas yeɛni mazal, il n'y a pas, c'est pas quelque chose de grave, hein. C'est pas quelque chose de grave. D'ailleurs, j'hésite bac ad d-xedmeɣ reportage-nni. Ugadeɣ ma ulac ad sxelɛeɣ imḍebbren, ad d-ruḥen ad t-ɣelqen, neɣ ad t-fken i wabeɛḍ ad t-ijjaren. Donc, voilà. Walaɣ-d kan, walaɣ surtout annar-nni n hand, yebda ifetted akkagi, donc, voilà. Refdeɣ la caméra, axaṭer iɛedda-d yiwen zdat-i. Pour éviter ad t-id-nseddu malgré lui, ma ulac daɣen ad yezɛef, ad ak-yini effacer la photo, effacer akka. Ad d-ɛeddiɣ, ad d-qerrbeɣ ɣer dakini. Ad wen-id-ssekneɣ kan l'ensemble akini, donc, dakini. Voilà, akka d-twalim, j'espère la qualité n l'image d lɛali-tt diɣenni, le son apparemment d lɛali-t, la qualité n l'image, donc voilà. Llan wid ixeddmen le sport ddawaren dakini, llan wid ixeddmen le sport, kan akka ddawaren, llan wiyiḍ, bien sûr, tturaren les terrains-ina, dihina, icba-d Rebbi, ttemlilen-d ar dihina, c'est des équipes, ama c'est des écoles de football, ama xeddmen dihina, ttheggin dihina, yessunṭran, yettuqamen. Voilà, ma d wakini, tiki les classes n zik n polyvalent, pratiquement, elles sont abandonnées. Ur neẓri ara bac ad sɣeḍlen, ça va coûter de l'argent. Donc, voilà. Ça va coûter de l'argent, donc, umbeɛd ad ɛiwnen ad bnun dinna. C'est tout un problème. Enfin, ur neẓri ara, mačči d ccɣel-nneɣ wakini. Donc, akka wen-id-ssekneɣ, nniɣ-awen-in dernière fois, Atan ad CRBT-w, ufiɣ-ten-id ttheggin dagi, xeddmen les entraînements-nsen. Ad nettmenni-asen ula d nutni ad afen iman-nsen ar zdat. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ di tṣebḥit-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, xedmut-d ayen, j'aime, abonnez-vous diɣenni, puisque tout le monde le fait, nekk ur ṭṭalabeɣ ara akkagi, nwiɣ c'est naturel, nwiɣ c'est automatique, leḥwayeǧ-agi, la chaîne-nneɣ normalement, yiwen ad d-ikcem, ad yexdem, ma iwali un travail, ad yexdem j'aime. Ça lui coûte rien, ttwaliɣ tura sin kan ay yellan ixedmen j'aime. Ama lebɣi ad ilin kter n waya. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.